Buat make naik rumoh baru, sebaik-baik hari ialah hari apo? Oh, tu dio. Baik hari mano? Hari ni. Yo di dale di antaronyo sebule dio ado bilih hari. Kito nok naik hari mano, kito keno mengikut caro rusio, caro bile ilmu firasah. Oleh tu di antaronyo 4 hari bule molek. Nah, 1 hari bule molek. 8 hari bule molek. 10 hari bule molek. 14 hari bule molek. Ha, tu dio. Kemudie nok naik pulok, bilo sapa hari tu, yo keno nago hari tu. Hok ni mengikut pado semuo hari tu Tuhe wak molek belako. Tetapi kito nok ambik nago, kerano rusio kato Saidina Ali, kito semuo kalu kito tahu anasir-anasir tubuh kito semuo ni selamat begitu. Tengok Imam Saidina Ali pese. Tubuh kito semuo ado nge air, ado api, ado angin. Mako air duk tekok. Sabit kalu kito nok turun tanggo gi mano, wak sekele misalnyo. Misalnyo di antaro kito nok gi mano, kito nok gi kok ni seta. Gi kok tu buleh, kok ni buleh. Cerito nok gi kok ni, wak sekele tekok tu, so gi kok ni, gi kok ni. Begitu jugo nok turun tanggo gi selamat-selamat, cito-cito nok gi lek kane. Kito ambik cek ni tanoh. Tanoh duk sini. Denge. Kalu kito renyeh ke raso tak hangit, tak ado tanoh. So gi kok tu, gi kok lain. Rusio. Ha, tu nah. Masalah di antaronyo angin, angin yo duk mato. Mato, cubo renyeh tengok. Yo semuo ado belako. Ado satu ore tuo mai rusio babo. Yo kato babo ambik lah rusio ni. Yo wi babo. Yo raik mano datuk tuo tu? Yo kato babo pakai lah rusio ni untuk berjale di antaro hari selamat, yo kato. Tapi hok babo ambik rusio sangat lah ni, hok beloh tuk ni pade. Nok gi mano-mano babo kosok ni betik lidoh dulu sokmo. Kalu tak geli, bo tak gi kok tu. Gi kok ni tok okey. Pasal bimbe takut di atas kereto nok bocor, bimbe takut. Sabit kalu babo gi turut rusio, tengok hari tu babo gi ceromoh di nesta. Di sekoloh tu. Kereto gi habih angin sapa sekoloh, pop, habih. Selamat sungguh male tu. Tengok, ha, bocor. Sipe siap doh kelik. Rusio berjale yo ado so. Sapo nok nago gapo, buleh babo nok tulih wi. Tapi nok oyak tu buku ni, walaupun kito tahu nago tak leh. Yo asal mulo tuk babo yo pana. Ambik pado tali babo yo pana mena. Tokce-tokce babo yo pana, tali yo tewi. Kama ni jatuh duk babo hok ni. Sabit satu ketiko si mak Allah Taala yo wak umuh. Babo lalu semaye mayat. Wak apo musim tak leh jadi angin ni. Duk 3 hari wak lari angin habih. Ado si mak Allah Taala yo wak umuh. Yo terganu babo dio denge laki bini panah sokmo. Yo batike baye sokmo. Babo tah, halih setapok. Yo halih setapok yo. Selamat pala ni. Sabit tu nok pese babo wak umuh ke. Kelik tengok kalu mak duk haru-haru laki bini, buleh jadi kasa jate tu wak umuh, tak dok cukup kito hubung. Nok hubung kasa jate ni hubung luar, hubung tah dale, hubung luar dio haru. Ni. Kelik tengok. Ha, keno belajar bab ni, kito tak kaba haru-haru. Hok ni penting sekali caro hidup. Nah, serupo tu jugo, misalnyo kito nok bubuh, nok hubung wak apo, nok tamboh sambi ko, jange duk tamboh, duk tepek di antaro di rasuk. Rasuk doh lebih. Jange situ. Yo nok buat suku, tepek suku. Yo tak leh. Hok ni satu rusio dulu. Kito ni tinggal habih doh wak kijo apo-apo. Ado si mak Allah Taala ke, tepi rumoh habo tu, yo umoh yo dulu yo selapih jo. Pah tu yo buh paga muse lah atah untuk nok duk situ lah. Bo yo wak tubik luar ni ko, yo buat duo lapih. Lepah tu yo gi pelago di paga muse, bo tak leh. Nok pelago weh paga muse tu. Tak leh kato tak weh buat lagu tu. Jadi cancala tak lekak umoh. Yo tak pakai. Dio duk dio sebule, mati tok laki. Duk sebule pulok mati bini. Duk sebule anok mati beh. Tak ado biar duk kabut. Padahal Tuhe belako ning rusio. Sabit tu takut kawan ni. Pah ore mari marah, yo kato babo, ambo sudoh wak umoh paing nge bini masalah. Ha, baru ado. Sabit tu satu lagi babo nok pese so lagi. Kito ore betino semuo ke, maah nah kelolo-kelolo lagi. Hok duk jadi cancalo kito terkade gapo yo ado tando. Ore tino kalu ado tando kemalue, pelepah lah. Pelepah. Banyok ore tino ado kemalue. Kelik tengok, hok jadi masalah nge bila hok belaki tak lekak, ado tando weh doh. Kelik tengok. Tapi keno tengok sendiri lah. Buke jate tengok tu. Setengoh ore kato babo, ambo ado babo. Pah nok pelepah babo nok tengok lah. Tengok aponyo? Mari mu ambo nok pelepah caro wi. Caro pelepah, caro hok baco kato babo ado ke. Caro pelepah begi, begi, begi. Adopun kalu anok langik ite sapo pelepah ha? Saye, anok ni jadi kebajike kito. Satu hari bilo anok yo buleh ilmu, yo kato apo perkaro, nok jadi berkat. Ni kito peralih anok. Kewi langik ite gapo tok leh, peralih, peralih wak apo? Ha, ni kito keno ado rusio dio nah. Ha, itu sebagai caro ringkahnyo.